rangi motuhake tēnei mā Dahlia Rae Karauria. Ko te tāngia o tōna hoa haere ki tōna mata. Kei te tino harikoa ahau. Kei te mōhio ahau kua rite, kua tae te wā. Kua hui tahi nei ngā whānau o Karauria ki te maru o tōna whare aho matua ko Te Wharekura o Arowhenua. Ko Karauria te tauira tuatahi o te kura kia whiwhi i a ia e ako tonu ana me te mea hoki e 13 ōna pakeke. Kua matua mōhio ahau ko tēnei taku hiahia. Mai i te whiwhinga o tōku ikura, ko tēnei taku hiahia. I ohorere au, engari i oho pai. I te wā i kōrero mai aia ki a māua ko tona pāpā, i taua wā kāre e roa i te whiwhinga o tona hoa ki a Kahungunu, nō reira i puta tona whakaaro o, i, i mōhio matua aia, oh, kei te hiahia au i taku moko nā te kitenga o tona hoa. Nā reira i te wā i Kōrero mai aia ki a māua ko tōna pāpā, yeah, i harikoa. Ko tōna māmā hoki, a Ngā Roimata Pikia Slade, i whiwhi i ōna ngutu pūrua, hei whakamaumahara i te rā hirahira o tōna tamāhine. Ko tāku take i, i tāngia aku ngutu, koia taku mātāmua, Nō mai rānō i mōhio ahau ka tāngia aku ngutu pūrua. Nā reira i pirangi tonu ahau te eke ki tētahi atu taumata hei tauira mō aku tamariki. Nā te mea ko ia te mātāmua mōku, ko ia hoki te mokopuna tuatahi o te whānau, nā reira he tino motuhake, he tino nui tēnei. He raukura tēnei ringatoi a Jay Wiremu Davis nō te kura, ā, nāna i tāngia ā rāua kauae, ā rāua ngutu ki te ao. Kāore pērā ai, kāore tōna pakeke, but um, nei te whaka, ā, te whakaaro, ā, ko ana hoa e, e, e rata ana ki tēnei taonga. Ko te kaupapa matua mōna, te ora pai te, ōna matua tūpuna i roto i a ia, tēnei taonga te moko me tōna reo, ko te aha matua te tāhū o tōna whare me tōna whānau. Kua tāngia tōna hoa haere ki te mata, ā, he tau te wairua. Tino ataahua, tino harikoa ahau kua mutu te mahi. I āhua tangi ahau engari yeah i pai. Tino harikoa rātou i te tangi me te pērangi i ngā whakaahua katoa. Kia māia, kia tū pakari i tū rangatira hei raukura mō tō iwi. Te tipu ake, rangi to teka! Taea ō moko hei hoa matenga mōu. Shakayla Andrews Alapaki, Tahu News.